Altını dakikalar içinde nakite çevirebileceğin bir makine olsa ilk sen getirdin değil mi? Çin'de altın satan bir otomat geliştirdiler ve bu resmen oyunun kurallarını değiştirdi. Dakikalar içinde altını alıp satabiliyoruz. Makine altının saflığını test ediyor, anlık piyasa fiyatını veriyor ve satarsan para doğrudan banka hesabına yatıyor. Hızlı, kolay ve herkes bayılıyor. Artık eski altın aksesuarlarını anında satıp nakit alabiliyoruz. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla karlı iş fikri için takipte kal.